Hallo. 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 Woo! Qangaatsi! Karin. Aamma Nuki. Aamma Naarsoq. Hallo. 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 Aamma Louis. Aamma Itsi. Aamma Siki. Hallo. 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 Give me five. Hallo, ullumikkut meeqqat ulluat qamani Katuami assigiinngitsorpassuarnik pisoqarpoq. Alakkalerpakka. Ullaap tungaa qaatsiortitsigama taqqamani meerarparparpar. Aamma balloni sukujuppassuit. Massakkummi sulerippat. Alakkalaartigit. Qaliartik. Inippaulo. Qummut imaaligaluarlugulu tamaasa takusinnaanngilakka. Hallo! Hej, meeqqat! Sikkersumi ilaa pulaarnikuugama. Ilaa taakku pulaarnikuugama. Hej! Sikkersumiittarnikuuvoq. Ilaa. Massakkut atualileravit? Qaniartik. Kaa. Aatsaat oqaatigiva. Ikanigooq soorlu kuuleqarpoq, iipileqarpoq, imeqarpoq, meeqqat pisinnaasut. Nuannisassaagut. Sumi uku? Nipilersuutinik tusaalaarta. Nå, aajuna klarneq tuneeraavoq. Erniinnannguaq alakkassaq. Ikinga alakkassaq. Børnebanden, vil I være med til at synge med? Ja. Ilaa, tikilluaritsigit. Velkommen til. Hej. Børnebanditterne. På legepladsen. Koncertilerpunga ukua. Hallo. Hej. Vi har glædet os helt vildt til at komme ud. Tusarnaartitsilerput uku Qallunaat Nunaanninngaanneersut. Qanoq. Børnebanditterne taama atillugu. Hallo! Kamera inequnat ullorsiorlutik. Ikingarakalaarpa. Hallo! Pisinnaavunga. Takuuk. Romkugleeqqamik tivunga nuanneruna. Tupaqaanga. Ima ballonginik qaartitsisoqarpoq. Hej. Atuarfimmiisoraarassi maanga. Atuarfimmiisoraarassi maanngarpisi? Ja. Kaa. Nuanneruna. Hallo. Nuannisarpisi? Koncerteriarta qaaniaritsi. Neriuppunga qitissinnaasalluta. Qanoq? Nipitulaaraluarpoq kisianni. Antusoqarneq alakkaalaarta. Ila qalipatsitta, qalipatsitta. Uanga qalipatsissinnaavunga. Qalipassavinga? Qaa, qalipatsilerpunga. Qanoq ittumik qalipatsinniassaanga? Arlaannik qalipanniannga? Aa. Ja. Uummataasamik qalipalerpaanga. Ima uummataasaleriarlugu marluk, taava qernertuliarlugu qitsuk. Aa. Uummataasaleriarlugu marluk, taava qernertuleriarlugu qitsuk. Ai. Ingissuunga. Yes. Qingat qanittuussava? Ha? Qingat. Qernertoq. Ima qernertoq. Pissanganaq qanoq issanersoq. Nu skal vi have noget mad. Kan I lige gøre sådan her på maven? Man kan spise det med das. Jeg er sulten. Kan vi lige gøre sådan her på maven? Kan I lige nusse maven? Ja. Det siger jeg. Nam, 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 nam. Nam, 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 nam. Mad til munden, det er mad til mig. Mad til munden, det er mad til mig. Hvad er det? Hvad er det? Appelsin. Hvad er det? En appelsin. Mad til munden, det er mad til mig. Mad til munden, det er mad til mig. Hvad er det? Hvad er det? Gulerod, det er rigtigt, så tygger vi. Tygge, tygge, tygge. Åh, tygge, tygge. Åh ja, vi skal tygge, tygge og tygge, tygge, tygge og tygge, tygge, tygge og tygge, tygge. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Nu tager vi lige en runde til. Er I klar? Er I klar? Godt. Mad til munden, det er mad til mig. Mad til munden, det er mad til mig. Hvad er det? Brød, det er rigtigt. Hvad er det? Det er et brød, hvor er I dygtige. Mad til munden, det er mad til mig. Mad til munden, det er mad til mig. Hvad er det? Æble. Tygge, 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 tygge. Åh, tygge. Ja, vi skal tygge, tygge og tygge, tygge, tygge og tygge, tygge, tygge og tygge, tygge. Nå, skal vi tygge, tygge. Kan I lige gøre sådan her? Tygge, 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 og tygge, og tygge, og tygge, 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 tygge. Nå, nu skal jeg lige høre jer. Søde, søde børn. Hvad er det her? Jeg elsker ost. Lidt højere. Hvad er det her? Ja, det er nemlig en ost. Så har jeg sådan en sjov en, der stritter med. Hvad er det? Det er nemlig en ananas. Det er rigtigt. Nu har jeg en med, jeg ved, I alle sammen kender. Hvad er det? Det er nemlig en en banan. Okay, så tager vi lige en meget, meget sur en. Uh, den er sur. Hvad er det? Det er nemlig en citron. Den er sur. Uh, den er sur, men den er sund. Godt. Vi siger tyk og tyk og tyk, tyk, tyk. Mad til munden, det er mad til mig. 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 Og til dig. Og til mig, og til dig, og til mig. Ja. Wow, hvor var I dygtige. I kunne bare alle madretterne. Tassa. Ja. Qanoq. Ha? Ja. Qujan. Ja, qalipatsippunga. Massakkut uuma taasaqqitsullu. Aana, tapariarta. Hallo. Hallo. Ila, taakaniinnikuugama immaqa. Kaa, ai. Hallo. Pississaartarpoq ammarsimava. Hallo, hallo, hallo. Pississaaqo. Ata takusi pissittartut. Hallo. Ha? Ila, tupajana. Hej. Kaa, ila nuannerumik pissittaarluni. Ila nuannerumik pissittaarluni. Kisianni uanga angivallaarama pissitaarsartulluarpallaaq. Kusanaalligama qalipakkakkit. Ila torrapajuit. Ila. Juniorit nuiumaarputit. Ila. Nå, appilerput. Hej. Hej. Nå, massakkut appippaa sunamita. Qitikkusunnaq. Ammut, qummut. Ammut. Aana takusarput. Ammut. Ammut. Takusaqarpunga. Aloriartulaassavagut. Suuteqarnersoq. Aamma aajuna eqqaaq atornerani immaqa unammisitsisoq qanoq eqqaaq atorneqarsinnaanerani. Torrapajuk. Hallo. Ballonniaqqat tassa takulaartigit. Ballonniittorpassuaq peqarpoq. Quanertaanik naap ata takussavasi. Aariataassagaluarpoq. Oj. Naapalunngitsoq assigiinngitsorpassuarpara. Uaa. Ja? Så det er tarmen. Ja. Armbold. Tunilerpaagavit assammik ikkissasuuvoq. Ja. Eqqumiik. Ala! Ja, Katuamiinneq nuann! Ja. Imaallaat meeqqat ulluarsiorpugut, meerarpassuit ilagiillugu maani Katuami susassaqartorpassuarnik peqataalluta, kiinaq qalipatsilluta, ballonginnalluta, tusarnaartitsisarnaarluta. Neriuppugut aamma ilissi sinerissami meeqqat ulluarsiorluarsimassasusi. Massakkut skuummaakkuat qalipakkakkit. Eqqoriaasitsinikuuvunga. Tungujortoq sungaartorlu. Akulerukkaangama qanoq qalipaateqartarnersoq. Makitsilerpugut, kinammi eqqussava. Hallo. Ija. Aa, una. Klovni sanaava? Nå, makitaavorlu Naasunnguaq K Street. Pilluarit Tuuluaqqamik nassitsikkumaarputit. Ila, meeqqat, bye. Bye, Nersit. Bye. Hallo. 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 Hallo.